spesialan untuk mereka nanti.
Raja Sinaga bersama Raja Mami Raja. Tulang suhun nami Raja Siahaan bersama Raja Mami.
mata isong mamo ito. Tulang rorobot. Raja Sinurat sila isa bunga. Tulang robot Raja Sinurat sila isa bunga. Tuna tulang Raja Sinurat. Hula-hula Martino Rojo. Raja Sinurat. Lunga ubo apena parumaen mi siboru tinoro ni rohaku boru ni raja boru namora mora maroha parumaen ng lele Pinay mami nagabi sirokap dito diku dongan marluga di sana solu ingolu-ngolu Paher bang matangan Aleaman, aleinan Leho pasu-pasu Tuhabiyong Anak komon Anggi at ma Dito pagtuhani Di kamu hula-hula nami Manik Silau Raja di Sorn Rodo Hami Pemuru Muna Raja Manurung Mabuat si panganon na debo panganon na mortaudara otik sesuai dia be na bidon namion las maro hamuna asa songona rokon ni bakot na hal to men na tubu di robian oras mahamuna majalo lapu tebana mahami mga leon ultima emma tutu anu majalan anu baita majalan Mauli ate madi Tuhan di hari nauli di bulan na dengganon rodo hami tujulumuna manik silau raja pasaton dekke si mudur-mudur dekke tio dekke sahat ala narapak nakin udur hita labarwaton boru ni huriani tu bagas ni joro di Tuhani lau masuk-masuk parwargasan saya toktong magabi keluarga siramotonon gabi na dihakolongi di bagasa keluarga ta songon hatan na tua may pasatami titin na tinopa golang-golang parahut na songon ope na boy pinatupanami godang ma pinasuna
donga tubuh boru muli Raja Purba. Dison nunga ko jalo tarlubomi madihamu hula-hula nami Raja Sinaga. Tulang suhut nami Raja Siahan Soba Debata. Tulang rorwot nami Raja Silahi Sabungan. Hula-hula na Martino Dohon Raja Sinaga. Dison nunga ho jalo hami dekke simudurudur dekke sahat dekke tio. Tung pedi joloni hasuhuton naung marap majalo maita raja nami utima. Manik silo raja boru bere donga sauta nang songoni ale-ale. Tarlumobi ma di hula-hula nami Raja Simarmata, tulang sur Raja Simarmata, tulang robor Raja Sinurat Silai Sabungan, bona tulang Raja Sitanggang, hula-hula Martinodon Raja Situborang, hula-hula anak Majai Raja Sitanggang, hula-hula anak Majai Raja Simajutak, hula-hula pangamai Raja Sitohang. Dison di jolo hamilo, juhud na marsaudara, bolo pe di jolo na suton di jalo hami nang rapak majalo mahita. Songonima. Ali Tuhan debata Jehovah, nahu puji husob bahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, si balua jala siokopami. Mau lihat tema di pasahat rohanami ali Tuhan. Ala asi dohot holong ni roham, nama nogu-nogu hami mangiring-iring hami, boy hami marhipason sahat tu bagasan gedungon. Ali Tuhan debata Jehovah, marlas ni roha do hami ali Tuhan, hami hasuton paparan nyopun nami toga nama nurung, dohot hula-hula nami rajai Raja Manik silau raja. Dohot sude ali Tuhan ururan ni horong ni hula-hula dohot tulang nami. Dohot sude na makolongi hami apala ditikion. Nungarap mangudurohon hami anak dohot boru ni huriam. Majalo pasu-pasu perdongan saripion. Tu bagas jorom marhite-hite na posom. Atong ngali Tuhan mangido gomos hami tu adupanmu. Asa pasu-pasu ma keluarga nai baruon. Sagabe keluarga si buan las ni roha. Ditonga-tonga nami tarlumobi di adupanmu ali Tuhan. Ali Tuhan debata Jehovah, nungarade si panganod do sinumon di jolo nami, na pinupani hasuhuton bolon nami. Pasu-pasu masih panganod do sinumonon ali Tuhan, asagabe tupak pargogo di tod di dohot pamatang nami. Asagabe hahipasot tuhami ali Tuhan saluna, di lau mangula siulaon nami, tarlumobi ma ali Tuhan di nalau mamuji pasangapon goarmu nabadiai. Tong ali Tuhan digijang ni saluhut na pangidoan nami. Jumolo sesama dosa nami, asatama hami gabe habaoran ni pasu-pasum. Holan di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus, si palua jala syokop pami, martangiang hami tuho. Amin. Si titim main nasi gopa golang-golang pangarahutna, tung songod dia pe si panganon natar patupa, godang ma pinasuna, marjomut mahitan.
Marilah kita bersatu di dalam doa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Allah Bapa yang Maha Kasih, terima kasih Tuhan atas sukacita yang boleh kami terima pada hari ini. Terlebih secara khusus hari ini Engkau telah menjadikan hari yang sangat istimewa bagi saudara-saudari kami, secara khusus untuk Tius dan juga Mutia, yang pada hari ini telah Engkau satukan di dalam sakramen perkawinan kudus di gereja. Tuhan, kami percaya Engkaulah yang menyatukan mereka, sehingga kami ingin berdoa kepada mereka berdua Tuhan, kiranya Engkau berikan mereka kebahagiaan serta damai sejahtera di dalam kehidupan keluarganya. Tuhan, sebagai ungkapan syukur keluarga ini telah mempersiapkan, yang telah menyediakan makanan minuman yang sudah kami nikmati bersama-sama. Tuhan, kami percaya bahwa semua berkat yang telah kami nikmati sungguh akan membawa kesehatan, semangat, dan juga sukacita bagi kami semua yang menikmatinya. Tidak lupa kami berdoa juga bagi saudara-saudara kami yang telah mempersiapkan semuanya. Tuhan, biarlah kasih karunia Tuhan mengalir atas mereka semua, dan semakin Engkau berkati mereka berlimpah-limpah. Allah Bapa yang Maha Kasih, sebentar setelah ini kami ingin melaksanakan acara adat Batak. Kami mohon tetaplah hadir di tempat ini Tuhan, agar acara ini boleh berjalan dengan lancar dari awal hingga akhirnya nanti. Kami juga mohon berkati kedua Raja Parhata, kiranya melalui bimbingannya, melalui petunjuknya, dapat acara ini dapat berjalan dengan lancar dan boleh membawa kesan mendalam bagi keluarga baru yang sudah Engkau satukan. Tuhan, ampunkan dosa kesalahan kami, agar kami semakin layak di hadapan-Mu dan layak untuk menerima berkat daripada-Mu. Inilah Tuhan doa kami, di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Kuasi Paroki Santo Yohanes Paulus II Binakarsa, yang mana Romo Manek pernah berkarya di Binakarsa hampir 2 tahun untuk melayani kami. Jadi kami dari Binakarsa, Kuasi Paroki Santo Yohanes Binakarsa, mengucapkan profisiat dan selamat untuk kedua mempelai, Martinus Hendro dan Mbak Sisilia. Terima kasih. Monggo kita maju nggak, Pak? Terima kasih, silakan salam. Ayo rek,
awak lagi bujur kenal anak cici dodong punya cibur jong dibikin angin bodoh gandeng sagu jong dibikin angin bodoh gelem lagu mangan tahu jong dicampur nganggur ibu malam minggu jong api bawa labu pernah aku melihat musik di taman ria iramanya Melayu duhai sedap sekali iramanya Melayu duhai sedap sekali sulingnya suling bambu rendangnya kulit lembu dangdut suara gendang rasa ingin berdendang dangdut suara. Puji Tuhan, kami dari rombongan teman-teman Miss Mutiara dari SD Mitra Penabur Palembang. Di sini saya bersama teman-teman dan juga orang tua wali murid yang mewakili bisa hadir pada hari ini. Tadi pagi juga sudah ada teman-teman yang sudah hadir. Kami turut berbahagia dan mengucapkan selamat buat adik kami terkasih Mutiara dan Tius. Semoga pernikahan kalian ini merupakan awal ya, awal untuk menempuh hidup baru. Biarlah Tuhan yang senantiasa menjadi penolong dalam kehidupan rumah tangga kalian. Kami semua turut berbahagia, turut merasakan sukacita yang besar. Biarlah pernikahan ini boleh langgeng ya sampai hidup dan mati ya. Tuhan yang tetap menentukan pernikahan ini. Kami mengucapkan sekali lagi selamat buat adik kami. Tuhan Yesus memberkati. Hitam manis kulitmu, ku terpesona saling masuk. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Aye, salahkah aku nona bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Aku sangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri, untuk ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengarku rendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkan. Yang saya hormati keluarga besar kedua mempelai yang sedang berbahagia. Yang saya hormati Bapak Ibu hadiri tamu undangan dan
terkhusus kedua mempelai yang sedang berbahagia. Pada kesempatan ini saya mohon izin untuk menyampaikan sepatah dua patah kata dari perwakilan Utomo Bank. Kami adalah rekan kerja dari mempelai laki-laki dari Bank Utomo. Dalam kesempatan ini juga kami berterima kasih yang mana kami telah diajak dan diundang di acara yang sangat meriah ini, yang mana kami dapat menyaksikan prosesi bersatunya dua insan manusia dalam ikatan suci pernikahan saat ini bertempat di gedung HKBP. Dan di sini juga kami mohon maaf kalau kedatangan kami ini tidak membawa kado yang besar atau amplop yang tebal, namun kedatangan kami ini tidak lain tidak bukan ingin merasakan turut kebahagiaan serta mendoakan agar kedua mempelai dapat menempuh hidup yang baru, berbahagia serta dapat langgeng sampai maut memisahkan. Dan pesan kedua mempelai bahwa pernikahan ini tidak hanya mempertemukan dua insan saja, namun mempertemukan dua keluarga besar. Namun pintar-pintarlah kalian, pandai-pandailah kalian untuk memanfaatkan kelebihan serta bijak dalam menutupi kekurangan masing-masing. Dan yang terakhir, kami berharap semua agar kedua mempelai dapat menjalankan hidup rumah tangganya dengan sebaik-baik mungkin dan kelak akan mendapatkan keturunan dan momongan yang cerdas, pintar, dan patuh kepada orang tua. Mungkin itu saja, terima kasih, selamat siang. Ayo musik. Hari ini mau juga abang yang rayu. Setuju, setelah cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Kamu tak suka, jangan buang muka. Jangan setelah cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Abang sudah terima, nona bicara. Cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Setuju, setelah cuek baru malu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Kalau nona suka, jangan buang muka. Jangan setelah cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Abang sudah terima. Na hugoko kami moliate ma di pasahat rohanami tuhamu saluhudna di haroromuna tu ulaunon di son au jongjong song na mewakili suhud para anak pasahat pangiduan nami tuhamu jala takasdo dohonon nami tuhamu do Hupasa pungapangasang kami, hupangasah kami, nalaho mangurupi hami di peston. Nuaing pe Roma hamu, nunga rade hami majalo, muliate ma parjolo hupasa tami tuhamuna. Budima, di hamu ma permusik nami, baik kamu ma musik naubar tusi. Rena, ku sayang padamu. Rena, ku cinta padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Sudah lama aku tiada bertemu. Rena, ku sayang padamu. Rena, ku cinta padamu. Oh!
intan mutiara memancarkan cahaya asmara. Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Yeah! Masih bersama kami Palito Crew. Cek. Hehehe. Masih bersama Tulang Pak Yogi. Aku rindu balai, oh guru, nyanyikanlah kata-kata
sapele siriaria mangangkat jarum bosi toho tu bariba tu kocok amani maloto nabi bina malamun taku gaul natata anggiku metek-metek ibotoku matata talu abar juji salu saketek ise pataluho si gajang bise oh aku rindu katakan padanya aku rindu oh guru nyanyikanlah katakan padanya aku rindu oh bersong ganti langkah tenang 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 boru parapan panoktor bima boru parapan panoktor bima hey tenang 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 boru raja gugu panoktor bima boru situ morang panoktor bima yeah natullah minta tuak segalon natullah minta tuak segalon mabu karena berupa rapat aku mabu karena marga manurut yeah oro manor torido tahudur oro manor torido tahudur boru manik panoktor bima boru gurni panoktor bima hancur hancur hatiku hancur holana laniho ido rusak hatiku rusak holana laniho ido odo marco que tido tahudur oro marco que tido tahudur boru malau marco que tima boru sinaga marco que tima riba iya langsung kita ke Simalungu naik Ira masih tangan di atas masih bersama kami Palito Crew goyang-goyang mari bergoyang Bapak Ina Gena Poso Pasarahita Maruhurta Pasarahita Mariata Mereka bergoyang Rapun kontibot gondang Mari bergoyang Bersama musik gondang Ulang adombe Kita marpor setiur Rapahita Mar happy hagan Padau hita Sutuk di pikirata Dari kokita Ruduk di pikirata Kita bergoyang Rapun kontibot gondang Mari bergoyang Bersama musik gondang Sio Iya ew Iya iya ew Iya ew Iya ew Iya iya ew Iya ew Pinggul digoyang-goyang Ke kiri dan ke kanan Tangan di atas Bergoyang sampai martibus Tangan di atas Bergoyang sampai martibus Asik dong memang asik Sambil bergoyang ini Awasi goti Holi langgoy ngari tikitik Titik-titik Titik-titik Awasi goti Holi langgoy ngari tikitik Titik-titik Titik-titik
Masuk, masuk. Sino, segede. Oh, beda bo. Masuk Minang Insomskopia. Bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Atau masuk Minang dia. Masuk Minang Insomskopia. Bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Atau masuk Minang dia. Coba pamanku ipar-ipar buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Masuk Minang Insomskopia. Bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Tongso masuk Minang dia. Horas madihita saluhutna. Ati boha adong dongan nami komunitas Punguan Katolik Batak na adong dison asa margabung mahita asa ramehita mga leot tupakta tu pengantin. Sa halinay ati boha adong dison dongan nami komunitas Punguan Katolik Batak asa romahita tuson. Oke. Mau lihat ma? Dihamuna suhut parana dohot suhut parboru dakola salah rapak ma nunga rohami di siala undangan muna Punguan Katolik Batak. Maulia tema dihamuna diingot tamudo pe adok kape punguata name meti. Tangyang nami tangyakta tu sude asa toktong ma di sude lakani yanakota pengantin baru. Baik sian suhut parana dohot suhut parboru pengantin bawa dohot boru selalu dipasu-pasu Tuhan. Adong penguata name meti Punguan Katolik Batak. Adong di Sumatera Selatanon, di Palembang Otpe. Doho manangnya kok kamuna. Asa toktong tujuluanon di bagasan hahipason. Jala toktong di pasu-pasu Tuhan. Jadi pangiduan nami. Asa toktok kita marhaposat tu debata. Tauluho ma penguatai. Nang di Jambi, Sungai Bahar, pe adongdo punguani. Jala di Palembang Ope adongdo punguani, terutama juga di Santo Petrus. Adongdo sebenarnya pastor nami di son, Romo nami, molo berkenan, Roma Nasida. Pastor Manik, halo Pastor Manik. Di si mahamu manang ro mahita? Oh, rahmat. Oke, mau lihat tema di hamuna. Jadi, tangyang nami, asa toktong hita tujuluanon sehat-sehat
jala pengantin baru atau di Liliti Andorna. Ido pangiduan nami, do disude aka pasu-pasu naung nunga di jalo sian gereja Santo Petrus melalui pastor nakini. Diamu parmusik nami. Segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Amin. Sebab kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur, segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab kau yang layak dipuja. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Monggo saminere Gusti, monggo saminere Gusti, Gusti Yesus. Lae rorohan sotu burina borum nasa balige do nasa jambi. Morate matutu di hari nauli di bulan Narengganon. Di sahapotua do tutu di laiku. Ima tutu di dolo perpuluhan di turu pertanggalan. Dabon nani liruan dupang atong nani dalahan. Ima di tulang naposo na taba keluarga. Jadi melosona ulai ngalas raku magidahamu. Ai obat matubu di laiku tutu. Tuh ma boru sada anak. Om matutu nak kini yang bulu hata batak. Ngasar matu malai kute. Alay na dalam ila bolon, dang na sila pasu-pasu kami. Alay na ikut doha mimbar na sinowa. Di ulata sadarion, monate ma asimar na matan matu di bata, jay boy matutuk keluarga bahagia, keluarga sitiruan. Rasoni may natulang na barurok. Baydo orwak ko anggo ete madoko nakingani di rupa nomor sada. Alay anggo di roha nomor di rupa nomor 2 di pangalahon na nomor sada. Natulang bormani. Takat solak ordo, solak kuda poson, anak ngasasada. Yuko kamuran non dalam mengaratai makna makatulot, akan nona kamay tonate. Je postoro hanami satu punya mangboromuna. Asa gabe keluarga sitiruan, keluarga na gabe denggan. Asima roni matan matua di bata. Saya dapat batu tu songon di kondisi tua-tua. Asal tubuh lalak tubuh cikori dodong di purbatua. Tubuh nalam matok tubuh boru, dongamu matong hot taur matua. Jai rata nami rata bulon, molo dia pe, sabutulannya anggo hami ko partepa ida budu hami, alai mar babain mate lain molo pituk songodina pasar tabi dia mulai, di masih gopa, korang-korang pangarahuna, mana songodina na batu bahamion, orang matok pinatuna. Koroni ida mai torok nai, sonak malelai, ale apa, ai sudedo di desa nawan, tingani tahe. Ai nama tua maira opu parsada hari sorok malelai di sudesi bakot ni pohani siap budak natahe nabi dukulu maira paitol raja homa buse raja perdedei dung torok do tahe poparani sonak malelai raja pangaju do cimang congi lahongan sude angginai raja barbang toro pino pardi holat barbang kata tipo-tipoi nabi tu bulu dohot parnenei holat namora toro pino pardi toke tu toke sude pino pardi
raja iokui sonak malelai. Segede-gede. Iya. Udah aja kurang. Adong masara tonani okuidi sonak malelai. Ale ama. Binanga baling nari baligay bonani bitatari. Tanda-tanda mai molo maruda diulang nai mana pesta nai. Tanda gabe mai tanda horas tupino parnai. Harus masada na istimewa ini sonak malelai. Ale ama si boru muli manang anak magoli di pesta tahe. Si sada lulu do anak tohot boru boru na pedang boru masih titiani. Tonari yo kui parani saina hotori tahe. Nape marboru sonak malelai. Holan na burjudu no boru nai. La somorino buse boru nai. Holan na bangsa marhula-hulai. Raja Manurung dohot manik. Tarlobi ma dihamu desan nami. Tunggane inang bao. Dihamu hula-hula nami. Ison rodo hami sian. Dongat tubu boru muli. Ima marga tapunan. Marga purba. Dohot butar-butar. Sekaligus dohami ro. Alaisod dohami natolu marga. Pasatay majotik ki parjolo tu butar-butar atik pa ada pasato nasida. Sironon nasida. Horas majalagabi dihamu hula-hula nami manurung hami Raja Purba songod donga tubuh burumuli di Helamuna. Boleh ate tado kotutu hata alaboi hita marpesta di bagasa tikyo di las nirohata. Sudi ala asin nirohan itu hata do tuhita saluhutna. Di undangan doh gokon doh jojomu rodo hami pamoromuna donga tubuh burumuli Raja Purba togo Simamora. Sayangge ma di pesta tahun martaba-taba las nirohamuna. Dihamu kedua belah pihak manurung doh soni Raja Manik. Songo do kono tua ador haduka togo-togo di lobu ador hatiti togo-togo di horbo. Papang sorma tua mahamu hula-hula nami saat tuna semua tua magiring papu saat tuna bardini saat tuna barnono. Di pengantin bagi pengantin tadi sudah menerima berkat Tuhan nikah kudus di gereja. Jadikan firman Tuhan itu pegangan dalam hidup keluargamu. Songo di dokon di tua tubuh laka tubuh sekorong di delok di purba tua tubuh nanak mahamu tuan boru asadong dohomung na sahat tu nasaur matua. Ipasahatay mo se tu donga tu berumuli Raja butar-butar. Mau lihat ya matutu tapasahat kamu lihat tatu hatta dari nauli di bulan adeng ganon nang madalo paso-paso para matanggaon tulang naposo niba tulang di sorodo kami yan akomuna pamuro muna na pinubus nito di munaon Raja butar-butar narosyan nias do siap Palebangon songoni Raja Purba na adong di Palebangon matutu muse Raja Tabunan. Na mangidudupi hami Raja nami tulang nabasa. Asa totong pasu-pasu hamu hami anak kemunaon asang giat diakah ari na mangihu muse boy marulaw kita di bagasan dame dohot las niroha. Molutuk pe adongan no tulang ati beha. Adong akahata pasu-pasu dang nama masu-masu hami Raja nami tulang nabasa. Ale tangyang ngami ba itu amat tadi bata asa saluhut na hita di pargogoy dilian hay pason ni daging dohot partodion.
Mauli ate madihamu tulang digokodoh jojo munai. Song-song ni mamuse dihamu hula-hula ni tulang ngami Raja Manik narose Jambi. Mauli ate maraja nami ngasah tamu tu hutani pamurum muna ombak ulau di Palembang. Songonom ma ulau na boy di Patupa halakitan adong di Palembang. Tung songonope las marohamu tulang ate. Songonima nang di pengantin berdua tulang naposo. Hari ini hari yang berbahagia buat kamu. Jadi inilah tonggak sejarah bagi kamu. Mungkin kalau waktu kamu masih doli-doli, kamu semuanya enteng-enteng. Tapi setelah berkeluarga, semuanya beda dengan apa yang kita pikirkan. Tapi Tuhan selalu menyertai kamu. Jadilah kamu keluarga yang menyenangkan hati seluruh orang. Istimewa menyenangkan hati Tuhan. Di dalam bahtera rumah tangga kamu nantinya, kami juga sebagai amang boru kamu mendoakan supaya kamu tetap diberkati Tuhan. Terima kasih. Pasaton nami ma tupak nami so pangurupihamu hula-hula nami di marulaon apala di tikyon. Dohonon nami ma songon do ni situa-tua. Ador haluka ma tugu-tugu ni lebu ador hati di tugu-tugu ni horbo. Nang mahamu hula-hula nami tujulanon payhut-hut pahopu dilian gajak ni umur songoni muse tu sa tu namar nini sa tu namar nono di pengantin tulang naposo nami inilah keluarga dari Laemu yang 3 keluarga ikut bersukacita atas pernikahan pemberkatan tadi di gereja. Kami meminta kepada Tuhan mendoakan semoga ke depan keluarga kamu, keluarga berbahagia, murah rezeki, songona indok ni tua-tua, digijang maarirang di toru panggonggonan, pada muna ma tulang nasorasirang to di muna mamersi gonggoman. Saat ni solu, saat matupatean, leleng mahita mangolu saat matupanggabian. Tunggane, si pasator nami, tupak nami, tukso sa dia pe, naboy terpasat kami tunggane ba, lasma rohamuna majalo. Songoni ma hata sian nami. Para musik nami, Engkau sakok gabe palia, dan sudat pasaton nami si luwa bak na tupak nami, tung otik siya dia. Asa si titik masih gopa golang-golang pengaruh na, otik so sa dia penabuh patupahami tulang. Las marohamuna. Abang pede nami petaries na malo. Gabi ama. Abang siolon na ulo mangoloy. Gabi ama. Didok na tua-tua ni buat bulu godang. Bain hotor-hotor. Mersuara mahu amang do uning-uning kami. Neng Roma kami manortor. Gabi amang. Sihol rohaku, baju pandohoto, mapain malumura, hachi hilala, atiga baju pang, sombunga sihol hi, jala pasahatoku, holok ni rohaki. Sihol rohaku, baju pandohoto, mapain malumura, hachi hilala, atiga baju pang, sombunga sihol hi, jala pasahatoku, holok ni rohaki. Aleiko rahasian, dunia maha holongan polosohon dilapuki halusia. Di motohon orohakon, holang bardingon rubah lidang pedao sian udah lupa. Alai bos rohati, roham pesomoni, sabar doa gitu, lapai mahoko. Alai bos rohati, roham pesomoni, sabar doa gitu, lapai mahoko. Yeah! Sihol rohaku, baju pandohoto, mabai maluna, hachi
amang baru dohoto na buru. Dilas ni roha munay doho dohami marlas ni roha. Parsadan ni paparan do puta to kasinaga nadong di Kota Madya Palembang. Khusus nama nadong di sektor Sematang Borang. Las roha nami maberek kedua. Jadi bolo ditikyon nga dapat mo may bintang nga general beho. Ngasih kobe sudah bere nami. Las roha asirohan ni Tuhan saya dilem matong-tong hasehaton do gejang ni umur. Alana amang buru bolo amang buru namion ipartubu do buru. Di pabenan anak do di marga Sinaga. Alanido bangga kami mabereng amang buru namion. Jadi las disama pasahaton nami songon anggaran ni pungwata. Nang songoni sian keluarga besar sektor Sematang Borang. Bereng ma toro ni pungwatay narap marlas ni roha. Belga ni holong na namar di tonga-tonga ni keluarga tamang borate. Oti sosadia na boy terpasahan namin non. Mangurupi di ulot ta sadarion. Ba anggia makorho pasu-pasu, makorho silas ni roha may di tonga-tonga ni keluarga. Jala tayang namin may tuhamu padua. Asa bagas ay ni sumur gajang ay ni bodar. Si gajang umur mahamu padua mang buru namin na buru namin. Jala si toro pinopar. Asa toba ni siya balo may naparasaran ni liang-liang. Otik sosadia na boy terpasahan namin tuhamu pangurupon namin marhitia katupak na dipasahan namin. Horas mahamu na madjalo tutaba nama dihami sikap ni namangalian. Songoni ma songon sahat ni hata tu amang boru doho na buru ate. Jadi buat bere kami inilah punguan marga Sinaga nadong di Kota Madya Palembang. Nang songoni pengurus Sumatera Selatan tarlumobi ma punguan na di dohoton ni amang buru bapak mon. Sian sektor Sematang Borang. Pesan tulang kalian harus bisa mencontoh seperti Bapak. Ya, nakik kudok do boru do di pertubu alai anak di pabean di hula-hula marga Sinaga. Hamu be songon ini sogut. Songon tu marga manik ate. Dinggap bae tu marga manik. Jadi si dono nami tu bere nami ba jongjong rumah ijuk mendapot majepakon rumah gorga. Saya tubuh madihamu anak Nabi Isuk dohot baru nama lo marroa. Songoni mah hatatang yang tu bere nami nang dihamu saluna. Parmusin nami. Ala na marga Sinaga don naro namang. Bain damang majo tu ga Sinagay. Amang dohot amui ang nalian nalulong dengan gigi malaman payudi imataro ponio puta si doro pino pari toga Sinagai nakar barita tahe diuga ura gobo na paso ni Sinagai. Jangan niyo putaro pino parnai Isyanido mangarena saham Tude sana waluhi Lihat Portirio Sudero ringingari Toga Sinagai Margana bolo ditahe Lumatar barita bebisando Portirio si toruoku sisia amaitae ima okuta toga Sinagai si raja bonor bagi anak nasia kanai si raja okuratus mai anak si paiduai si raja uru siap purana tahe Toluma anak niyo puisi raja bonor Pate diang ito ngasuti hutai Toluma anak niyo puisi raja opuratusi Tandang ratusi tinggi Doh siyo kota he Si raja Toluma anak naik Imahata hubang bayi taraga nan sida turuni Gabe bidong bayi
toga sinaga itahe Shitoru hoku Shishia amai Kyoto nami o kutai kasinagai Tuhita akapi no parnai asatai kote Perhatian seorang monggal paninggalan si bola tai Kubijan seorang monggal Kutoru seorang mere Sadia toro pepino parni toga sinagai Tunaso jadi doi tahe masioriari Airo hata borado hoto nani o putai Sisara lulu anak Sisara lulu boru Toga sinagai Margana sana pitahe Nunga tunggoran memar pangkat partidan Nanti usahai Sai horas masure Toga sinaga itahe Hidup asih di tuhari Biro panai Ainang penang marboru itahe Toga sinaga Selamat siang Bang, mohon izin Tante. Kami mewakili dari Purman Polda Lebung Gajah, Kecamatan Sematang Morang. Dan selamat menempuh hidup baru kedua mempelai. Semoga langgeng sampai kakek nenek-nenek. Itu aja penyampaian dari saya Tante Abang. Izin. Mau bere dagang kota ini Ngopi nisong gasong Laledu anaredina Mau bere dagang kota ini Ngopi nisong gasong Laledu anaredina Lalelelu silasong Mi fa sol Lele tiri Papa Revi Remi Do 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 mi do Pemu pemi re Lelele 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 la lelelu silasong Mi fa sol Lele tiri Papa Revi Remi Do mi do Pemu pemi re Di keluarga Bapak Udaku do inang uda. Dison hami jongjong rosiap pungwata na boloni. Patabor kota Palembang dohot na humaliangna. Dilas ni rohan munai Bapak Uda inang uda. Songonido nang las ni rohani punguan saluhutna. Jadi buat pengantin baru adik kami berdua Punguan Patambor Palembang dan sekitarnya mengucapkan selamat kepada kalian berdua. Semoga keluarga kalian diberkati Tuhan dan menjadi keluarga yang bahagia. Tu Bapak Udaku do inang uda. Pas do songone do koni tulang naking nunga Jenderal B amuna dua. Bapak Uda ngasih kok B sudah marah hasotan. Ibotoku do anggiku. Jadi dapok masongon hatanina tua-tua ma tu Bapak Udaku do inang udaku. Ador haduka maina togu-togu ni lobo. Ador hatiti togu-togu ni horbo. Nang maha musaur madua. Satu namar nini, satu namar nono. Pangiring-iring pahopu. Jadi par musik nami, naing Roma hami pasaton anggaran ni punguan. Adong masara Rajana terbarita Raja Toga Maduru Sian huta si bisa Dunia konan Isema itahe Si huta gugut Si huta gau Si manoroni Boruna
bujur, bujur. Ambil yang banyak. Boleh, boleh. Baru 3 kali. Pinggan panukunan. Mau lihat raja nami baris-baris ni gajah di duro pangaloan. Molonung marsuru raja dinggam mayuluan. Ope dihamu lain nami pasahatamu. Tuhata do parsarautan naulina dengan dinaung madapoto kamu di rajan Amang Boru di pogoni alaman numa. Nuaeng nunga saat be pinggan panukunon dihami ima pinggan pasu naho di hudulana. Marisi mai atong mamasu-masu matutu debata diakasa luhut para totoni bangso Batak nuaeng nang tu joluanon. Marisi mai parbue si ribu-ribur dohono natami matutu Amang Boru. Ribur ma pinopar muna jala matakang majuara jala si Boru nauli basa. Matutu. Jala marisi ma tanggo-tanggo na bolon. Asa tung lam tanggona ma partuturatan na marhula na marburu. Nagabe simbol di hita saluhu na sinur ma pinahan gabe ma naniula. Jala di pasu-pasu Tuhan ma akan naniula muna. Jala di son adong do napuran sirata bulung. Napuran sirata rata hasoloman ni inata soripada. Rata ma tutu parhorasan. Ratama tutu panggabian tujolanon dihamu rajani pamuruan nami. Suang songoni pe Amang Boru molutung sipul pe anon ulauta disadarion songon hatani si tua-tua pe dohonon nami asana puran tano-tano ma ranggim marsi ranggoman. Molutung badat tapadadau tot ditaima marasi gom-goman. Matutu. Namang yut Amang Boru dison adong do hubere kami jala di rupiah namar mata halasan ni amat raja tutu mahamu Amang Boru anak ni raja pahopuni nama mora hubot kami ma tolu asa dapok mahita ngolu-ngolu jala tabay kami ma sada bulung asa sada mahamu tutu mangalusi si sedo sukun nami Tuhami rajani hula-hula muna. Asa mula matutuon gabe pinggan pangalusi songon hatani si tua-tua. Ni bubuk maha duhut-duhut doho halausi. Pasatan nami muse pingganon Amang Boru gabe pinggan pangalusi. Dihamu be Raja Guru nami asa pasatamu ma tu pariban muna. Hamalati tua mata martua di bata di sude asido tolong ni rohana. Manukum marajai taringot di sipanganon na si sediai didok na tua-tua pinauli tadok bani dahan bani nganan ni si marhasuli godang si bani na bosur otik si piritodi. Asa godang otik na tarpartu pahami raja nami pasu-pasu ni Tuhan tama na manggohi. Asa songon asai pamurhas maitu pamatang saudara matubohi si pasidak panaili mai raja nami si panea koliholi. Matutu. Iya si Tuhun ni si pangano ni raja nami panggabean parhorasa doni donga botima. Molate ma raja Amang Boru. Motu hula-hula nami baik damang ma godang na hobartu si botima.
Ima apala tulang di hela nami, bayan namang lahu bartusi. Songonima dihamu hahaparhudul nami rajai Raja Sinaga. Hahaparhudul diari nauli diari nadengganon rap lohita manghudur boruta. Dohot helata pubagas joron itu hatta mangalap pasu-pasu siatu hatta marhite-hite naposona. Dio baso tutu Roma hami itu dopan ni hamu hahaparhudul nami rajai Raja Sinaga. Napataridahon si Sadaboru mahita marado raja ni amang buruta Raja Maduro alani raja nami hahaparhudul toho masaw nadokon ya tua-tua hami mapang itubu hamuma nagabe si paidut alani godang dohu jalohi hami sinamot di buruta siya namang buruta pasahaton nami may sebagian sian sinamot sobaniadam bisobaniadat na pinasahat ni amang buruta. Dido na tua-tua dang sudah pulang na sosak jadi palia.
dang sudat adat dohot uhum molosi pasahato pe otik sosadia. Podan yo putado naho hataho kami sisada buru mahita maradopon raja Nyamang Boruta Raja Maduro ope Raja Bulun hupasahatami ma songo titi marakup dalan nami mangido mangelek tua mata na martua de bata anggia Boruta do helata dapat songo dokon di si dua asa makuling mata gading diduluk ni porbatua atau mabaruta mangabing-abing anak muha baju boru si nomor 2 lau suhut mai dongan nasida saur matua Matutu. Mau lihat mata tuhat tadi bata dia para tikyon ngai jalo hami tikit songot jabat titim marakup dihamu amang buru nami do na buru nami tung mar mau lihat do hami tu hamu ngai pasangap pamu hami ima ngai pasat tamu tu hami jabar juhud apalan naing ibot tong dibok kamu ima hula-hula nami ima sima tua di bere nami lau patat daud di hami ipa apala sadarion itu pahay di bata matuhamu hasiato dohot gajang ni umur penging sorma tu mahamu amang buru nami do na buru nami pangiring-giring paupu satu marini satu nomor nono suang songon di hamu songon apara parudul nani nagabi age parudul nami arong dohatan ni na tua-tua madok hoddo jawi hoddo marbulang-bulang siap borua hape iala bere tong do boru ni tulang. Matutu. Jadi naungi pasat tamu tuhami songon jabar titim marakup pertada maun anggi parudul nami sisa daluru jala sisa da ulama di kita di keluarga ni bere namion suang songoni di keluarga ni amang boru nami si manurung molo hamu di jolo mangium mahami siap pudi molo hami di jolo mangium mahamu siap pudi jadi apa tikyon ipas bonani kulima di tapungan martabataba madihamu akan nauli dapat madihamu dia akan nauli martabat akasi adongan Matutu. jadi apalagi kion adong do hatani natua tu madok martapu do bulung semar lasuna monang hami jalo titi marakup ikod do hami pasat hata pasuna jadi apalagi kororo tulang nasian bona basogit upasat matu hamu abang. Apa itu konok kudu hata, ima tu bolo magora mana mang tua nama teh. Emang tua itu konek kisah konek bodai sisa da ulau mahita. Bolo adong tutu ulau di iboto nami asinora do tubere nami si Ius. Bolo hamu di jolo bahaya mah di pudi. Bolo hami di pudi, bolo hamu di pudi bahaya mah di jolo. Jadi itu kon hata nak biar tu si Ius, anon Ius orang dah be hata di pasang ulu si hamida. Jadi kon hata ama saya singkat, ba pinatikon hujur rumah tu tobi tapian, tu siau malakkan, tu si madapotan parsaulian. Matutu. Sa di Solo sa tu betian, nunga di jalo hami, amang tua ima songon titi marakup, ba saya waras mai tahud tu panggabian. So ni mah mana bayi sana hati. Thank you.
So pasaton namin matuhamu ulos pasamot ang iya asiruhan ni Tuhani datong-tong dili di batama dihitaka pasu-pasu na uli pasu-pasu na dinggan jala si dohoku hala ito songonin ng like kupe nyon paru maimon malu malay do ala ito mga juajon ala na baru siya pudan nyadang na pinamadja alegor ni siya pudan non saya dong do kotik-kotik jadi ajar-ajari madalek kuda so ni nang hala itu pe asiruhan itu hani sudah kasakap do cita-cita atau dilihat debata lima pangiduata jadi le pas kami mau ulus pasamoton sama paduknya tuan nama dokon adur haduka mena tugu-tugu ni lobu adur hatiti tugu-tugu ni horbo senang nang malay kulit botokku sa rumah tua patugu-tugu pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono Matutu. sahat ni menita batua mena perlinggoman ni si borok debata masih lihat tua dihita saluhut mahita di paror jadi sahat ni soluma sahat tu boten sahat ma ulah pasabotau pasahat tami tu like kulit botokku sahat mahamu gabe jala horas-horas Matutu. Dang alani gogota alai asidot holong rohani Tuhan taro. Molo hubere ngamang borusian nasugut. Nomor 2 di bata daging do na hulo si hamin na boru amang boru ala Tuhan tado namang hulo si akatod ala ni di do na tua-tua ni bubu mahalosi ni bayat tu pagapaso hami hula-hula muma ni raja namang hulo si ala di batado namang gohi paso-paso amang parmusik gaya namang napasahat ulos pasamot. Ulos pasama ko, ulos na uli, sigat ng rapuo. Pasatok kumatuhoy, sila sabon. Pasatok kumatuhoy, ito pinari mo. Pag-ino at tutuhan, mahite-hite, ulos pasama.
doko namanjaro parirudo borusia pudani jamandainani Maranan ng maraboro ditupai Tuhani hamuna dua satu sahur matua Tupai Tuhani hamuna dua satu sahur matua. Jadi ido tutu hela apala sadarion 100% maho helaku aju-aju man on naburuk kon soman na hudok ko lain akin namadja don siya pudan anak ko ba siya pudan do tong do namadja ho alangan malo ho marroha helaku dah aju-aju mabana leket tamu unang pabejut buhama sa leket hamu jala leket di bereng jolmay odo ha sangapon sung udip nung mamora beho ang tikos do rumah tanggam tangadong lapatan pugos pehitang saling menghargai saling menghormati mendukung luar biasa do akhirnya bisa jadi walaupun sebentar sakit mulanya. Ale mo lo leke doha muna Tuhani pwede na do rezeki dia muna. Ha? So ngani nang ho. Baruku. Oh. Dang boy pasar pahonom mo. Di jabu nami. Do di jabu ni si matuam. Ako maloma ho. Mabu rohani si matuamon. Palagi nyon. Kato bur. So dia maselo morhan na merengau. Wahama benok ko si uli rohannya kelor down. Aku ni dola orham. Unang terlalu perhitungan baik tenaga, baik pikiran. Apapun yang ada dalam hati kita, kasih tahu sama tua. Entah apa dipikirkan, apapun itu agak sulit dalam hati, jangan segan-segan. Nabaru inang songonon niyan, songonon. Kan ibu tahu ada patorak ni, masih kolah. Songon itu berkuda, jadi leket mamu padua. Asyik rohani Tuhani batok atau pamu dilili adormu atau mangabingan. Alay mangidu hami, dito nga tongan ni keluargamu unang perbada-bada. Alay mo lo marbada,
au songos simatuam hudukung. Marbada itu mendewasakan diri di dalam rumah tangga. Tapi jangan sampai ada kata-kata pisah. Berbeda di bakasan rumah tangga itu hal yang wajar untuk mematangkan saling memahami kekurangan yang satu dengan yang lain. Alai mau lepas seriku pe amang helamar bada tong dosala. Alani kuncina baik kamu tikimu marbada pilit damuarina balang hari Sabtu. Papungu-pungu sian hari Minggu satu hari Senin. Hari Sabtu dah borina raja marbada hita. Ido tiki. Ido nakin hudo unang marbada-bada. Marbada-bada au songos sematuam huduko. Alai kuncina asa nang jadi marbada. Dabo hari Sabtu neng marbada hamu jumulo ma martangiang. Molonunga dijului hamu martangiang atong pasu-pasing Tuhan nama naro di bagasan parbadan ni rumah tangga mun. Alani tang yang nami saluhuna sian hami se matuam doh paribammu sasudut. Asal loma matong silujuang loma soni baboan. Tu dia pe boru nami do helanami malaka sai disima dabotan parsaulian. Asadak kana arirang mapeak di tongani alaman. Didok na tua-tua badan muna sodaji sirang. Badan ni komar sirang mangalului dalang ngolu-ngolu. Alai dohonoku parsore peo muna mana sojajirang tol di bumatong marsi gonggoman. Ima hatapasu sian habisi matuam songonari pasahaton nami ma ulos na hafal ulos na gajang ulos sitor rabu asa gajang ma barita gabe barita horas di tonga-tonga ni keluarga muna begion ni amang boru nami Raja Madurung songoni nang hami hula-hula mu mali raja saluhuna. Alani pasahaton namion songo taddan yolong nami tuha muda dua. Tuha borku nangkin nunga di hatahon si bapak hobori siap pudan boru namaja. Di jolo ni amang borku situ Madurung dan boy bebenomu songon lasong mali di jolo ni amang boru. Ikon dohonon nami do tuhu boru subut rohani simatuam. Asa tarida toko boru-boru di raja nama boa gor ni manik raja silau raja suang songoni dohot punguan na adong di Palembang sekitarna. Songoni ma amang padenami. Gabi amang. Asa hupas hatami ulus sela bayan amang ulus na dinggani. Somaho siaka poso hotmaho dihatuao sararion macalo pasu-pasu sia Tuhani digarejai Borhat maho boru rapot taki-aki nunga dua kabesara abu boru horas upasah tami mau madar hela udah hela. Jadi namar lapata mau namang hela
Molodong ulaw di hami hula-hulam. Suang-sungoni bungon ni Manik silaw raja nadong di Palembang. Pakai mamang mandaron. Asa tada anak ni raja huamang ditonga-tonga ni bungon ni silaw raja Manik raja. Sungoni ma mandar na upasahatami. Alay pos doraku dang nalahobu onomuon markudi-kudi. Las dora nami holom mamereng buhi mo na wamang ator minakroha. Alani pataridahom may saluhu na dito nga tonga ni si mga jana asa tongtong marsangap amang buru dohot na boru songoni ng hami doho si matuak. Gabe maho